Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt AutoCAD Civil 3D tarkvara lisavõimalusi, täpsemalt võimalusi, kui me vaikimisi seadetega hätta jääme. See video on sissejuhatus sellele, mida me saavutada tahame ja see käsitleb lähemalt AutoCAD Civil 3D-s profiilivaadet. Profiilivaatel me võime kuvada siis nii maapinna kõrgusmärke kui ka näiteks torustiku kõrgusmärke ja seda lisainfot me kuvame tavaliselt profiilivaate all. Võib tekkida ka vajadus, et profiilivaate tabelis me soovime kuvada ka toru rajamis sügavust. Vaikimisi sead, et seda teha ei võimalda. Võib-olla oled sa kasutanud mõnda Civil 3D profiilivaate stiili, kus on toru rajamis sügavus küll märgitud, kuid tegelikkuses ta arvutab lihtsalt maapinda toru peale. Seega tegeliku toru rajamis sügavust me sellega kätte ei saa ning mõistagi, mida suurema läbimõõduga toru meil on, seda ebatäpsem see arvutus või infoga on. Seega tegelik toru rajamis sügavus peaks arvestama ka toru läbimõõduga, ja juhul kui näiteks on antud ka toru siseläbimõõd, siis ka toru seina paksusega. Midagi sarnast me tegelikult näeme plaanilises vaates. Me oleme harjunud kuvama kaevudel infot, kus siis esitatakse maapinna kõrgusmärk ja selle all või joone all siis kuvatakse sellest kaevust väljuvate torude kõrgusmärgid ja mõeldakse seal siis toru põhja. Ehk siis kui ma nüüd need kaks numbrit siin esimese kaevu juures üksteisest lahutan, seega 84.71-83.95 ma saan 0,76 meetrit. Ja kui ma uuesti vaatan nüüd profiili vaatele, siis ma tõepoolest siin ka seda väärtust näen. Seega järgnevas videos ma näitangi lähemalt, kuidas selleni jõuda, mis on selleks vaja teha.